Чӑваш Енри социаллӑ страхлав фондӗнче паян канашлу иртрӗ. Унта 2016 ҫулти ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ, тӗллевсене палӑртрӗҫ. Патшалӑх халӑха паракан пулӑшу ӗҫӗсен пахалӑхне лайӑхлатас тӗллевпе ҫынсен шухӑшне тӗпчекен Раҫҫейри центр тӑтӑшах ыйтӑм ирттерет. Унпа килӗшӳллӗн пирӗн республикӑри фондӑн ӗҫӗпе ҫынсен 97 проценчӗ кӑмӑллӑ. Ҫакӑ ҫӗршыври вӑтам кӑтартуран пысӑкрах. Иртнӗ ҫул регионти социаллӑ страхлав пайӗсем аван ӗҫленӗ. Отчетсене специалистсем электронлӑ майпа ярса параҫҫӗ. Пирӗн 140 страхователь. 140 страховательтен электронный цифровой подписпа теҫҫӗ ӗнтӗ. 96% отчет параҫҫӗ пирӗн. 4 процентне кӑҫал мӗнле йӗркелесе яратпӑр пуль тесе шутлатпӑр. Пурте 100% электрон цифровой подписпе отчет парасса шанатпӑр. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа страхлав фончӗн регионти уйрӑмӗ халӑха патшалӑхӑн пулӑшу ӗҫӗсемпе 90 ытла пин хут тивӗҫтернӗ. Вӗсенчен 60 процентне электронлӑ майпа. 10 миллион ытла тенкӗлӗх 480 пособи панӑ.